Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. La nabiyya ba'da amma ba' Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, pada tengah hari ini kita berjumpa kembali belajar bersama-sama belajar bahasa Arab. Yang tengah hari ini kita akan melanjutkan daripada tajuk sebelum ni. Semalam kita cuti, hari Jumaat kan kita cuti. Jadi hari Khamis tu kita ada tajuk tentang perubahan fi'il yang daripada sulasi menjadi khumasi. Ada tambahan 2 huruf. Yang yang 2 hari lepas tu kita dah belajar daripada sulasi dia 3 huruf menjadi bentuk dia tafa'ala. Tafa'ala yatafa'alu. Kita dah belajar untuk yang perubahan daripada 3 huruf menjadi 5 huruf. Yang kita pelajari fungsi dia, kenapa dia berubah daripada 3 huruf sulasi mujarrad. Lepas tu dia berubah jadi 5 huruf, makna dia sulasi mujarrad bi ziyadati harfaini, dengan tambahan 2 huruf. Ini yang 2 hari lepas. Fungsi dia. Lepas tu kita belajar juga tasrif istilahi dia. Tafa'ala yatafa'alu, tafa'ulan mutafa'alan, fahuwa mutafa'ilun. Kita dah belajar yang tu. Yang hari ini kita nak tengok lagi untuk yang bentuk lain, wazan lain, tetapi masih yang khumasi, masih yang dengan makna dia dengan mazid bi harfaini, masih dia yang dengan 2 huruf tambahan, tetap khumasi, iaitu wazan dia adalah tafa'ala. Tafa'ala. Ini pun termasuk kepada wazan untuk fi'il mazid bi harfaini, fi'il yang mempunyai 2 huruf tambahan. Sebenarnya ada lagi yang lain, macam tafa'ala, ada lagi infa'ala, ada lagi if'alla, ada lagi ifta'ala. Itu insya-Allah selepas ni. Tapi hari ini kita fokus pada perubahan daripada fa'ain lam 3 huruf mujarrad sulasi kepada mazid bi harfaini, kepada fi'il yang ditambahkan 2 huruf. Yang pertama kita nak belajar tu apa fungsi dia. Kenapa dia berubah daripada yang 3 tadi menjadi 5 huruf. Apa fungsi dia, apa tujuan dia berubah. Itu kita nak bahas pada hari ini. Sama macam tajuk-tajuk sebelum ni, dia ada 3 fungsi yang ada tertulis pada kitab ni. 3 fungsi. Yang pertama adalah li mutawa'ati fa'ala. Contoh dia kasara, kasartu az-zujaja. Fangkasara. Fatakassara. Fatakassara. Okey. Ni yang pertama adalah fungsi dia limutawa'ati wazan fa'ala. Limutawa'ah. Mutawa'ah ni maksud dia apa? Hasil atau akibat daripada perbuatan yang wazan dia fa'ala. Jadi ada fi'il tu yang wazan dia fa'ala. Hasil dari perbuatan tu kita dapatkan dengan wazan tafa'ala. Maksud dia macam mana? Mungkin kita belum faham sangat. Kita tengok pada contoh biar lebih jelas dia. Kasartu. Ni kan wazan dia fa'ala. Fa'ala ni. Kasartu fa'ala. Ini kan asalnya kassara yukassiru. Fa'ala yufa'ilu. Ini kita dah belajar. Kassara yukassiru.
asal dia kalau kasaro yaksiru, itu makna dia pecah. Atau pecah makna dia. Tapi kalau dah kita ubah menjadi kasaro, ini asal dia kasaro yaksiru, makna dia pecah. Tapi kalau dah kita ubah menjadi kasaro, menjadi wazan fa'ala yufa'ilu, kasaro yukassiru, makna dia sekarang dah memecahkan. Ini memecahkan makna dia. Kasartu, saya memecahkan. Tu kan saya memecahkan. Sini kita dicakapkan mutawa'ah fa'ala. Makna dia akibat dari perkataan atau dari perbuatan yang wazannya fa'ala. Saya memecahkan az-zujaja, memecahkan kaca. Ini perbuatan dia, akibat dia apa? Saya memecahkan kaca, maka akibat dia, ini maksud dia tu. Fatakassara. Ini ada takassara. Takassara ni wazannya tafa'ala. Ini akibat daripada perbuatan kassara. Maknanya macam tu. Jadi ini limutawa'ati fa'ala, makna dia adalah menyatakan untuk menjelaskan perbuatan yang akibat daripada wazan fa'ala. Kalau dalam hal ini adalah wazan fa'ala dia adalah kassara. Akibat dia apa? Takassara, maka terpecahlah. Jadi sini makna terpecah. Di sini memecahkan. Memecahkan. Jadi macam tu dia makna dia. Jadi terpecahlah atau menjadi pecah. Atau boleh juga makna dia menjadi pecah. Jadi ini maksud limutawa'ah fa'ala. Jadi wazan tafa'ala digunakan untuk menunjukkan suatu perbuatan yang berlaku disebabkan oleh perbuatan yang berwazankan fa'ala. Ini fi'il atau perbuatan yang berwazankan fa'ala, mempunyai wazan fa'ala. Ini dia. Akibat dia apa? Takassara atau dengan wazan tafa'ala. Jadi contoh dia macam ni. Jadi yang pertama adalah fungsi perubahan fi'lun daripada perbuatan yang berwazankan fa'ala. Perbuatan yang berwazankan fa'ala di sini adalah kassara. Akibat dia apa? Takassara. Takassara di sini mempunyai wazan tafa'ala, sama macam ni. Jadi yang pertama adalah untuk menyatakan akibat dari perbuatan yang berwazankan fa'ala. Okey, ini yang pertama. Yang kedua adalah fungsi dia litakallufi. Saya padam yang ni. Kalau ada yang nak tulis, sila di screenshot saja. Tak payah nak tulis dulu. Semangat cepat. Okey. Yang kedua, fungsi dia adalah litakalluf. Litakallufi. Litakallufi. Contoh dia tasajja'a. Tasajja'a Zaidun. Contoh dia ni. Litakallufi ni makna dia adalah untuk memaksakan diri. Litakalluf. La yukallifullahu nafsan. Itu makna dia memberatkan atau memaksakan. Allah tidak akan memberatkan atau memaksakan. Memberikan beban. Kalau sini ni takalluf ni memaksakan diri. Tasajja'a Zaidun. Ke sini kita boleh fahamkan. Tasajja'a ini kan wazan dia tafa'ala. Asal dia 3 huruf dia macam mana? Syaja'a, yasju'u. Kalau antum tengok di kamus Al-Ma'ani.
Syaja'a yasju'u, makna dia berani. Berani makna dia. Kalau 3 huruf saja, syaja'a yasju'u. Tapi bila mana kita ubah menjadi 5 huruf, dalam hal ini kita ubah menjadi tasyajja'a, ni 5 huruf. Tasya, jim, jim, ain, 5 huruf. Kita ubah jadi 5 huruf, maka makna dia berubah. Bukan makna dia berani lagi, tapi makna dia dah berubah menjadi memberanikan diri. Memaksakan diri itu berani. Memaksakan diri berani. Memberanikan diri. Jadi ini takalluf tu makna dia memaksakan, memberanikan diri. Syaja'a makna dia berani, tasyajja'a makna dia memberanikan diri, membuat diri itu berani, memaksakan diri berani. Sini jadi makna ayat ni apa? Zaidun memberanikan diri. Jadi tasyajja'a makna dia memberanikan diri. Beza dengan syajja'a. Kalau syajja'a makna dia memotivasi, memberikan dorongan untuk berani kepada orang lain. Tapi kalau tasyajja'a memberanikan diri. Jadi tasyajja'a Zaidun memberanikan diri. Asal daripada perkataan tasyajja'a adalah syaja'a yasju'u. Makna dia berani. Jadi itu perubahan dia, fungsi dia daripada 3 huruf menjadi 5 huruf. Jadi fungsi yang kedua adalah litakallufi, untuk memaksakan diri. Okey. Ini fungsi yang kedua. Fungsi yang ketiga adalah, tujuan yang ketiga adalah, saya padam. Yang pertama, litalabi. Contoh dia, tabayyana syai'a. Ini contoh dia, tabayyana syai'a. Jadi fungsi yang ketiga adalah litalabi. Talabi itu makna dia menuntut atau meminta. Untuk meminta atau menuntut sesuatu. Macam sebab tu talabul ilmi, menuntut ilmu. Menuntut. Menuntut ni macam mana? Kita tengok di soalan, di contoh ayat dia. Tabayyana. Tabayyana. Kalau asal dia itu bayyana. Bayyana tu menjelaskan. Sekarang diubah menjadi 5 huruf. Diubah menjadi 5 huruf, maka dia berubah jadi tabayyana. Asal dia yang bukan 5 huruf bayyana, berubah menjadi tabayyana. Menjelaskan. Kalau bayyana makna dia menjelaskan. Tapi kalau dah tabayyana, tabayyana makna dia bukan lagi menjelaskan. Tapi makna dia apa? Meminta penjelasan. Meminta penjelasan di sini makna dia. Kalau antum tengah dalam bayyin kan jelas, kejelasan. Tapi kalau tabayyana, meminta kejelasan, meminta penjelasan. Litolabi. Itulah litolabi, meminta kejelasan atau penjelasan asy-syai'a, tentang sesuatu. Jadi tabayyana asy-syai'a, meminta penjelasan tentang sesuatu. Jadi fungsi yang ketiga adalah perubahan menjadi 5 huruf dengan tujuan litalabi, untuk menyatakan permintaan, meminta jelaslah atau meminta yang lain. Ini yang fungsi ketiga. Maknanya ada 3 fungsi yang kita fahamkan pada hari ini. Ada di sini satu lagi, ada dalam kitab Samsul, contoh dia. Kita ambil satu contoh, kita agak-agakkan yang mana satu fungsi dia. Sini ada limutawa'ah tadi. Contoh dia ada dalam kitab Usab Samsul Ma'arif. Kalau antum buka muka surat 39, ada di sana
satu perkataan yang berwazankan tafa'ala, iaitu tajammada. Tajammada ni apa makna dia? Membeku. Tajammada makna dia membeku. Tajammada ni apa fungsi dia? Contoh dia kita buatlah. Tajammada al-ma'u. Air itu membeku. Jadi makna dia itu adalah mutawa'ah. Kita buat jammadtu al-ma'a fatajammada. Saya membekukan air, maka air itu menjadi beku. Menjadi beku dia. Ini ada contoh dalam kitab Tajammada. Di sana banyak lagi contoh dia, ada fi'il-fi'il tabahhara, tabarroda, tabarraka, tabassama. Tabassama itu makna dia tersenyum. Banyak lagi dalam kitab ada ta'allama. Ta'allama ni untuk menuntut sebuah ilmu, ta'allama dia. Ta'allama. Antum tengok, antum selalu gunakan perkataan ta'allama kan? Ta'allama ya ta'allamu. Berarti sini makna dia menuntut ilmu. Ta'allama tu lit-talabi. Berarti fungsi dia adalah yang ketiga ni. Lit-talabi. Asal dia alima. Alima tu tahu. Tapi kalau dah kita ubah menjadi ta'allama, adalah makna dia mencari tahu atau menuntut pengetahuan. Dalam hal ni kita singkatkan jadi belajar. Jadi belajar dia makna dia sekarang. Bukan kalau kita buat sangatlah dengan cara macam ni, menuntut pengetahuan. Kita simpelkan jadi dia belajar. Belajar kan mencari pengetahuan. Jadi ta'allama ni adalah mencari pengetahuan atau menuntut pengetahuan atau belajar. Banyak lagi dalam kitab tu. Tajallada, sabar. Tabarrada, mendinginkan. Tabahhara, mendalam. Ada dalam kitab. Antum boleh tengok muka surat 39. Ada dalam kitab 39. Kalau kita lagukan tasrif istilahi dia, okey. Ni kita dah siap daripada fungsi-fungsi dia. Sekarang kita masuk kepada tasrif istilahi dia. Ni kalau ada antum tanya, sila bertanya dulu. Okey. Tak ada? Kita padam yang ni. Sekarang kita masuk kepada tasrif istilahi dia punya. Tasrif istilahi dia. Tafa'ala, yatafa'alu, tafa'ulan, mutafa'alan, fahuwa mutafa'ilun, wadhaka mutafa'alun, tafa'al, la tatafa'al, mutafa'alun, mutafa'alun. Okey. Ini tasrif istilahi untuk wazan tafa'ala. Tafa'ala, yatafa'alu, tafa'ulan, mutafa'alan, fahuwa mutafa'ilun, wa dhaka mutafa'alun, tafa'al, la tatafa'al, mutafa'alun, mutafa'alun. Kalau kita lagukan, kalau budak tahfiz selalunya, tafa'ala, yatafa'alu, tafa'ulan, mutafa'alan, fahuwa mutafa'ilun, wa dhaka mutafa'alun, tafa'al, la tatafa'al, mutafa'alun, mutafa'alun, tafa'al, la tatafa'al, mutafa'alun, mutafa'alun. Dia ada lagu dia. Jadi dengan lagu tu kita senang nak hafal. Jadi contoh dia tafa'ala yatafa'alu.
Tafa'ala ni fi'il madi. Ni fi'il mudhari'. Tafa'ala yatafa'alu. Tafa'ulan mutafa'alan. Ini adalah isim masdar. Ini isim masdar. Yang ni masdar ghairul mimi. Nama dia. Yang ini masdar mimi. Tafa'ala yatafa'alu. Tafa'ulan mutafa'alan. Fahuwa mutafa'ilun. Ini adalah ismul fa'il. Ismul fa'il dia punya. Wadhaka. Ismul fa'il ni, sebelum tu, isim masdar ini dalam bahasa Melayu, dinamai kata terbitan. Ismul fa'il dalam bahasa Melayu atau pelaku nama dia. Melayu atau bahasa Indonesia pelaku. Kalau yang ini fi'il madi dalam bahasa kita je itu kata kerja di masa lampau atau macam dalam bahasa Inggeris dia past tense. Kalau yang ni kata kerja di masa sekarang dan akan datang atau fi'il mudhari' dalam bahasa kita dia dalam bahasa Inggeris dia macam present tense. Okey. Ini dua pelaku. Mutafa'alun. Mutafa'alun ni yang dikenakan atau mangsa. Mutafa'alun. Fahuwa mutafa'ilun wa dhaka mutafa'alun. Ini berarti ini ismul maf'ul nama dia yang mangsa tadi. Wa dhaka mutafa'alun. Tafa'alla tatafa'al. Tafa'al ni adalah fi'il amaran dia. Tafa'alla tatafa'al. Ini fi'ilun nahi dia, lawan dia. Mutafa'alun adalah isim zaman dan isim makan. Adalah isim yang menandakan masa dan waktu, masa dan tempat berlakunya perbuatan tersebut. Jadi inilah tasrif istilahi untuk wazan tafa'ala yatafa'alu. Jadi antum kena hafalkan ni yang wazan ni saja dulu. Nanti contoh yang nanti perbuatan-perbuatan yang ikutkan wazan ni kita tinggal tiru je lagi. Sekarang kita hafalkan dengan lagu tafa'ala yatafa'alu, tafa'ulan mutafa'alan, fahuwa mutafa'ilun, wa dhaka mutafa'alun, tafa'alla tatafa'al, mutafa'alun mutafa'alun, tafa'alla tatafa'al, mutafa'alun mutafa'alun. Itu wazan, itu yang mesti kita hafal. Yang di bawah tu kalau kita terjumpalah perkataan. Contoh dia di sini ada tabassama, tersenyum mana dia? Tabassama. Kita ikutkan je lagu ni lagi. Tabassama, ya tabassamu, tabassuman mutabassaman, fahuwa mutabassimun, wa dhaka mutabassamun, tabassam la tatabassam, mutabassamun mutabassamun, tabassam la tatabassam, mutabassamun mutabassamun. Jadi macam tu. Jadi kalau kita nak belajar tasrif istilah ni kita kena hafal wazan dia saja. Nanti yang perkataan-perkataan lain tinggal ikut je lagi. Banyak lagi perkataan dia. Ada ta'allama yata'allamu, ta'alluman muta'allaman, fahuwa muta'allimun, dzaka muta'allamun, ta'allam la tata'allamu, ta'allamun muta'allamun, ta'allam la tata'allamu, ta'allamun muta'allamun. Itu dia. Jadi antum kena hafalkan je wazan ni. Nanti yang perkataan-perkataan lain kita tinggal ikut je. Janji wazan dia tetap sama. Jadi dia sama, pola dia atau pattern dia tetap sama. Okey. Ini untuk yang tasrif istilahi dia. Sekarang kita ambil contoh dia. Okey. Kita ambil contoh. Di sini ada ustazi. Ada contoh dia. Contoh dia macam ni.
Ustadhi mutabahhirun fit tafsir. Mutabahhirun. Sini ada mutabahhirun. Ustadhi mutabahhirun fi at-tafsir. Ini dia perkataan yang berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini. Mutabahhirun. Sekarang yang pertama kita lakukan, cari wazan yang serupa dulu dengan yang ni, dengan yang atas ni. Yang mana satu yang serupa, cari dulu. Mutabahhirun. Kalau kita samakan dengan tafa'ala, takkan mungkin. Sebab sini diawali oleh mim kan. Cari yang mana sama dengan mim. Ni dia mutafa'alan, mutafa'ilun, mutafa'alun. Itu dia. Dia sama atau mutafa'alun sini. Sekarang berarti wazan dia antara yang 4 ni kan? 5 4 1 2 3 4. Berarti antara 4 tu. Sekarang sesuaikan dengan mana? Tak boleh kita ambil je. Ini je lah kita jadikan jadi wazan dia. Kita ambil je wazan yang samakan je dengan, contoh sini tak ada baris kan? Tak ada baris sini. Kita ambil je yang ni, tak boleh. Kita sesuaikan dengan makna dia. Ustaz saya adalah tabahhara. Tabahhara makna dia luas. Jadi ustaz saya adalah orang yang luas fi tafsir, yang luas ilmu dia dalam tafsir. Berarti orang yang luas. Berarti kalau orang atau pelaku dia, maka kita pakai wazan ismul fa'il. Maka kita sini buat sini mutabahhirun. Jadi kita cari wazan dia, berarti wazan dia adalah mutafa'ilun. Fi'il madi dia adalah tabahhara. Mutafa'ilun. Fi'il madi adalah tabahhara. Ustaz saya adalah orang yang mendalam ilmu dia atau yang luas pengetahuan dia fit tafsir, dalam tafsir. Ini berarti wazan dia adalah mutafa'ilun, fi'il madi dia adalah tabahhara. Makna dia adalah mendalam, yang dalam atau luas. Luas ni maksud dia ilmu dia. Ini dah tahu kita fi'il madi dia, wazan dia. Sigat dia sigat apa? Ismul fa'il sigat dia. Berarti sigatul kalimah dia punya adalah ismul fa'il. Fi at-tafsir, dalam ilmu tafsir. Jadi kita sebenarnya kalau nak menentukan sigat ni, kadang kita ragu sini, ini mutabahhirun ke, mutabahharun ke, atau yang untuk wazan yang ismu zaman. Kita mesti tahu dulu makna dia. Ustaz saya, kalau kita buat yang sini ismu zaman atau ismu makar, berarti makna sini adalah masa yang mendalam atau tempat yang mendalam, takkan tak mungkin. Kalau kita buat sini ustaz saya adalah yang diperdalam, kan tak mungkin. Tapi berarti yang boleh, kemungkinan besar dia adalah orang yang mendalami. Berarti ustaz saya adalah orang yang dalam atau mendalami ilmu dia fit tafsir, dalam tafsir. Jadi kita juga mesti tahu konteks ayat tu. Mungkin kita ragu nak jadikan dia ni sebab kan bentuk dia sama je ni. Ismul fa'il, ismul maf'ul, ismul zaman, serupa. Jadi kalau kita nak bagi baris dalam membaca kitab kuning atau kitab tanpa baris, kita tahu dululah konteks ayat dia. Konteks ayat dia semua tu. Makna ayat secara keseluruhan. Boleh kita memberikan wazan dia, sigatul kalimah dia. Jadi itulah penjelasan mengenai yang pertama, fungsi dia. Fungsi daripada wazan tafa'ala. Yang pertama adalah limutawa'ati fa'ala, atau memaknakan akibat daripada perbuatan yang berwazankan fa'ala. Contoh dia, kasartu az-zujaja fatakassara. Saya memecahkan kaca, maka kaca tu jadi pecah. Yang kedua adalah litakallufi, untuk memaksakan diri. Contoh dia syaju'a, makna dia berani. Tapi kalau memaksakan diri berani, maka bahasa Arab dia bertukar menjadi tasyajja'a. Ikutkan wazan ni, tasyajja'a. Syaja'a menjadi tasyajja'a. Tasyajja'a Zaidun. Zaidun memberanikan diri, memaksakan diri berani. Itu litakallufi, fungsi yang kedua. Fungsi yang ketiga adalah litalabi. Tabayyana syai'a.
meminta penjelasan sesuatu. Asal dia kan, kalau yang kita dengar kan bayyinun, jelas, atau bayyana yang kita selalu dengar tu menjelaskan. Tapi kalau tabayyana, meminta penjelasan akan sesuatu. Contoh dia tabayyana syai'a dalam kitab ni, berarti makna dia meminta penjelasan akan sesuatu. Macam dalam contoh kita dalam kitab tadi, ta'allama, meminta atau menuntut li talabi al-ilm. Ada ta'allama kan ada alima, meminta atau menuntut ilmu. Berarti kan sebab itulah makna ta'allama tu belajar jadi dia. Jadi ada 3 fungsi. Lepas tu kita belajar selain fungsi adalah tasrif istilahi. Tasrif istilahi dia tafa'ala yatafa'alu tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan mutafa'alan fahuwa mutafa'ilun wa dzaka mutafa'alun tafa'ala tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun. Jadi macam tu ada lagu dia. Dan kita dalam tasrif istilah ini, kita mesti fahamkan setiap sigat yang ada dalam tasrif istilahi. Tak hanya menghafal saja. Dengan kita memahami sigat, kita boleh nak faham, nak cari wazan untuk setiap perkataan daripada wazan-wazan ni ketika di dalam ayat. Jadi kita boleh bagi ketentuan ini wazan ni yang ni, sebabkan kita dah faham sigat dia punya. Macam yang kita contohkan tadi. InsyaAllah selepas ni kita akan masuk kepada latihan-latihan yang ada. Kalau mungkin kita belum faham sekarang, nanti selepas ni kita lebih fahamkan lagi dengan adanya latihan-latihan. Okey, kita lihat sekejap je. Mungkin dalam masa 5 minit atau 10 minit. Syukran ala husni timamikum. Akhirul kalam aku lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.